Satu pendidikan cabang lengan pondok pesantren te siq araq leq bagiq nyake aranne TK Sifatus Sibyan Al-Manan. Jadi mudah-mudahan tempat niki tesadeq keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nanti bisa mencetak generasi-generasi yang berilmu, beriman, bertakwa, dan terus menyebarkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedua kali salawat bareng salam tentu ndaq tepade lupaq aturang tipaq Nabi nta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq wah pade jauqang ite agame siq selamet niki, agame siq akuinne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala satu-satunya agama yang diredoi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ad-dinul Islam. Ibu-ibu muslimat, fatayat Pondok Pesantren Al-Manan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, leq sore siq mangkin niki, leq tempat siq mulia niki, tiang nejak pelungguhde, tepade bareng-bareng dengerang atau ngaji salah satu hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ling-ling Nabi nta, "Sayati zamanu ala ummati," akan dateng sopoq masa eraq leq ummatku. "Yafirruna minal ulama wal fuqaha," di mana pada zaman itu ummatku akan menjauhi para ulama, akan menjauhi orang-orang yang berilmu. "Fayabtalihimullahu ta'ala bisalasati yaliyatin." Kemudian, ketika itu terjadi, lamun ummat sine wah jaoq lengan para ulama, wah jaoq lengan para orang-orang yang berilmu, "fayabtalihimullahu ta'ala bisalasati yaliyatin," maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan tiga bencana, telu musibah leq dengan siq jaoq lengan para ulama, siq jaoq lengan para alim ulama. Musibah pertama, apa sino ibu-ibu? "Yarfa'illahul barakati fi kasbihim." Jadi dengan siq jaoq lengan para ulama, dengan siq jaoq lengan dengan siq berilmu sino, maka keberkahan rezekine, keberkahan segala usahanya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq lamun ibu-ibu muslimat, jaoq ida lengan para ulama, jaoq ida lengan orang-orang yang berilmu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangkat berkah-berkah rezekinte, jemaah. Kemudian yang kedua, kata Baginda Rasul, orang yang jauh dari para ulama, dengan siq jaoq lengan dengan siq berilmu sino, "yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman." Maka Allah akan menurunkan kepada mereka pemimpin-pemimpin yang zalim. Sehingga lueq dengan ndeqne mauq hakne. Lueq dengan ndeqne mauq bagianne leq dunie. Kenapa? Pemimpin-pemimpin mereka zalim. Pemimpin-pemimpin yang memimpin mereka adalah orang-orang yang zalim. Kemudian yang ketiga, yang paling kita takuti, jemaah, siq nomor telu sine. Lamun sekedar pemimpin ndeqne sade ite beras, ndeqne sade ite PKH, masih bau ite bekuli. Lamun pemimpin te ndeqne sade ite kepeng BLT, masih bau ite pade lalo bekuli. Laguq siq nomor telu sine, jemaah, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Orang yang jauh, dengan siq jaoq lengan para ulama, dengan siq jaoq lengan dengan siq berilmu, "yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Maka mereka akan keluar dari dunia ini tanpa iman. Nauzubillahi min. Nah, ini yang berbahaya. Si berbahaya sino, pacunta sembahyang, pacunta ngaji, pacunta berjemaah, pacunta bersedekah, laguq matenta sugul imanta. Ini si berbahaya. Apa penyebabnya? Penyebab utamanya karena ita sudah mulai menjauhi para ulama-ulama. Coba, dia juluan julu, juluan julu. Salam. Nah, ini yang kita takutkan, para jemaah muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, lueq dengan pacu jemaah, lueq dengan rajin sholat, lueq dengan rajin puasa sunat, tetapi mereka jauh dengan para ulama, jauh dengan para tuan guru, jauh dengan berilmu, sehingga ibadah mereka tidak tertuntun. Jadi nilai-nilai ibadah sina gawe sino sangat jauh. Kumbeqna? Karena tidak bernilai di hadapan Allah. Kumbeqna? Karena lueq dengan ibadah, ndeq ngadu ilmu. Karena mereka tidak bertanya kepada para ulama. Lueq dengan gawe puasa, tetapi tidak memiliki nilai leq dalam puasana. Kumbeqna? Karena mereka jauh dengan ulama-ulama. Maka oleh sebab itu, para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, Nabi nyuruh ita, apa ling Nabi enta, kun aliman. Si pertama ling Nabi enta, pada piaq diriqda dengan alim. Laguq sang nomor pertama ini sulit, ibu-ibu, ndih. Jadi pertama ini sulit, kun aliman, terjadi dengan alim ini sulit. Mbe kenana kun aliman, piaq diriqda jadi dengan si ngajar ilmu. Piaq diriqda jadi dengan si nyampeang ilmu. Lamun ndeq temampu nyampeang ilmu sino, au sami'an. Ke, pada lalo peta, au muta'alliman, pada lalo peta ilmu no. Nah, maraq ini caranta ita muta'alliman ini, jemaah. Ita muta'alliman. Lamun si pertama pangkatna adalah aliman. Sampeang ilmu ino leq dengan. Muna bau siqda. Laguq karena ita keterbatasan, ita ndeq temampu, ya, maka si nomor dua toq tetokol, au muta'alliman, terjadi penuntut. Ya. Tapada lalo peta ilmu no. Maraq ida ini araq lengan bageq nyeke. Araq lengan Desa Nyur, araq lengan Pungkang, araq lengan Banjarsari, araq lengan Anjani, araq lengan Batu Belik, araq lengan bageq nyeke, itu to lengan da dateng ida tipaq tene jaoqne, berarti ie kenana au muta'alliman. Oh, ndeq temampu au muta'alliman karena ita sakit. Araq dengan saliqna penyakit ndeqna tao lekaq. Araq dengan saliqna tao lekaq laguq awakna sakit sehingga ndeqna bau dateng leq majelis taklim. Ngumbe caranta? Au sami'an, piaq diriqda pendengar ilmu. Artina lamun araq dengan nyampeang ilmu, denger ie. Mun araq dengan bukaq hukum, dengerangna bagus. Ie kenana au sami'an. No, ndeq temampu, kena pendengeran toaq-toaq. Jadi, ndeqna bau siq tengerna. Dengan nyebut A, ita bedenger B. Oh, ngumbe siq ta, siq nomor empat, ling Nabi enta, mun ndeq de mampu denger hukum sino kena pendengeran dawah terbatas, au muhibban, kedemenang dengan siq nyampeang hukum no. Demenang ilmu no, demenang dengan siq nyampeang ilmu sino. Fala takun khamisan, ndaq de jari dengan nomor lima. Ndaq tejari dengan siq nomor lima. Mbe dengan nomor lima sino? Ndeq tetao nyampeang ilmu. Ndeq tegirang mete ilmu. Kemudian ndeq tegirang dengerang ilmu. Si keempat, malik ite ndeq tedemen leq ilmu sino, Fatahlaka, berarti gin tebinase jari manusie senaq. Nah, maka oleh sebab itu, para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, para sahabat bertanya kepada Baginda Rasul, "Ayyul a'malu afdalu, ya Rasulullah?" Balamun ngeno janene, amal ape si paling afdal kami pete? Amal ape si paling utame, ilmu ape si paling utame kami pete? Ling sahabat beketuan leq Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, ya, ape ling Nabi ente? Ilmu si paling utame dapete adalah ilmu billah, ilmu tentang mengenal Allah. Ya, tuna sebutang leq dalem kitab Zubad sino, awwaluddin ma'rifatullah, awal agame sino tepade kenal Allah. Karena Nabi nyuruh ite ilmu si paling afdal tepete adalah ilmu tentang mengenal Allah. Ilmu si paling bagus tepete, si paling julu tepete adalah ilmu tentang mengenal Allah. Kire-kire ibu-ibu muslimat almanan ini julu. Ya, ngumbeang kuneh. Wah, kendaitan kia wah. Ibu-ibu muslimat. Kire-kire Allah Ta'ala sino wah kenal te atau ndeqman? Wah kenal de ke ibu-ibu. Karena Nabi nyuruh ite, "Ayyul a'mal afdalu?" Sahabat beketuan, "Amal ape si paling afdal kami gawe, ya Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, "Amal yang paling utame daripada pete adalah ilmu billah, ilmu tentang mengenal Allah." Nah, ini makanya leq dalam kitab Ta'lim wal Muta'allim ataupun leq dalam hadis dari Nabi maupun leq Al-Quran, lueq jelasang ite tentang fadilah-fadilah temete ilmu sino. Maraq misal leq dalam hadis Nabi ente jelasang ite, paling dari Nabi ente, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Nuntut ilmu sino wajib leq dengan nine maupun leq dengan mame. Kemudian dalam Al-Quran jelasang nasi Allah, ape ling nali manik Deside Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman, kemudian orang-orang yang menuntut ilmu. Jadi ibu-ibu si girang rajin mete ilmu, ida si girang jelo Rebo datang ida leq pondok pade ngaji. Kelemaq Jumat datang ida ngaji leq pondok. Leq muslimat ndeq de wah pade ketinggalan hadir. Berarti insya Allah lamun tegitaq leq Al-Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi ibu-ibu sing ngene modelne sine, angkatne derajat de siq Allah. Mbe kenane angkatne derajat de siq Allah? Artine lamun wah angkat derajat de siq Allah, pertame tenang idupte leq rumah tanggante. Siq kedue, rezekinte dateng ie. Padahal sine taman girang ngaji, la ilaha illallah, sulit rezekinte. Ya, tapi setelah te ngaji, angkatne derajat de siq Allah, mudaangne jalan te leq dalem rezeki no leq dunie. Siq ketelu mbe, keturunan-keturunante piaqne jari dengan bagus siq Allah. Ie kenane angkatne derajatte leq dengan siq girang mete ilmu. Nah, laguq maraq base jamaq no, leq dalem kitab Ta'lim wal Muta'allim no, ilmu ape de pade pete. Karena ilmu no lueq modelne. Ya, jari ilmu sine, ie lueq modelne. Ya, angke ilmu si mbe no de pade pete. Coba de juluan, Ibu, juluan de. Juluan. Juluan langan jemaah no. De juluan, de mumbe, juluan, juluan. Nah, ilmu apa tepete, ibu muslimat, coba tiang denger rong kade julu. Ilmu siq mbe tepete? Al-Quran nyuruh ite nuntut ilmu. Hadis Nabi nyuruh ite nuntut ilmu. Para ulama nyuruh ite nuntut ilmu. Laguq ilmu siq mbe no tepete? Ilmu siq mbe tepete? Lamun tebukaq leq dalem kitab Ta'lim wal Muta'allim, ulama pengarang kitab Ta'lim wal Muta'allim jelasang ite, i'lam, ketahuilah, annahu, sesungguhnya, la yuftaradu ala kulli ilmin, ndeqne selapuq ilmu wajib tepade pete. Ndeqne selapuq ilmu wajib tepade tuntut. Bal yuftaradu alaihi, akan tetapi ilmu siq wajib tepade pete sino, talabu ilmil hal, adalah ilmul hal. Taoq aran ilmul hal, ibu-ibu? Siq aran ilmul hal sino, ilmu siq bau langsung tepraktekang leq dalem ibadahte. Ino kenane ilmul hal. Maraq misal mbe? Maraq misal carande istinja, carande berwudu, carande solat. Ya, ine kenane ilmul hal. Laguq nengke degitaq leq akhir zaman sine, jarang dengan bukaq carane sembahyang, wah. Jarang dengan bukaq carane wudu. Jarang dengan bukaq carane beristinja. Siq bukaqne apa? Siq bukaqne padilah-padilah amal. Bagus endah. Siq bukaqne tentang ikhtilaf-ikhtilaf. Siq bukaqne tentang perbedaan-perbedaan siq sunat. Padahal istinja wajib detaoq ie. Wudu wajib detaoq ie. Solat wajib detaoq ilmune. Karena lamun istinjante sede, otomatis wuduqte ndeqne sah. Lamun wuduqte ndeqne sah, sekuat-kuatte khusyuk leq dalem sembahyangte, solat itu pasti ditolak oleh Allah. Laguq insyaallah leq mun ibu-ibu muslimat jane lamun leq ite insyaallah kereng ngembukang ide. Laguq nengke degitaq akhir zaman sine tinggalangne wah ilmu solat siq dengan. Tinggalangne ilmu wudu, jarang dengan bukaq masalah wudu. Padahal kunci sahnya solat itu wudu. Kunci sahnya solat itu istinja. Maka ini aranine ilmul hal, jemaah. Ini kenane ilmul hal. Depete carande istinja, depete carande wudu, depete carande siq sembahyang, carande mandi, carande berhubungan leq dalem rumah tanggande bareng semamaqde. Ini kenane ilmul hal. Coba degitaq nengke. Degitaq nengke. Lueq dengan sembahyang, ndeqne taoq ilmu sembahyang. Lueq dengan wudu, rukun wudu kadang-kadang ndeqne hapal. Ngumbe angkune gin wudu inu gin bagus. Rukun wudu doang ndeqne hapal ya. Masya Allah. Siq batalang wudu ndeqne taoq. Makruh leq dalem wudu ndeqne taoq. Sunat-sunat wudu ndeqne taoq. Yang penting sok kena wudu. Masya Allah. Ini bahaya, jemaah. Ya, terus ulama, ilmu siq tetuntut siq wajib ino adalah ilmul hal. Nah, laguq nengke leq sore ini mudah-mudahan nabu bueq. Ya, tabareng-bareng dengerang kajian lengan hadis Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi leq sore ini tiang bukang ide tentang kajian hadis Nabinte. Apa ling-naling Nabinte, jemaah? Degitaq. Nabinte nyebutang ite leq dalem hadis Arba'in An-Nawawi. Apa ling-naling Nabinte? Buniyal Islam ala khamsin. Jadi Islam ini, kata Baginda Rasul, aku bangun, aku dirikan ala khamsin, atas lima perkara. Jadi Islam ini terusne bagus, jemaah, lamunne bau siq tenyempurnayang siq lime sine. Lamunne bau siq tenjagaq siq lime sine, maka insyaallah ibu-ibu Islamte bagus ya. Mbe siq pertama, kata Baginda Rasul, pondasi pertama, Kata baginda Rasul adalah syahadatu an la ilaha illallah. Tapada baca dua kalimat atau tabersaksi tidak ada Tuhan selain, wa asyhadu anna Muhammadar Rasul, dan bahwasanya tabersaksi Muhammad itu utusan. Kumbeqne pun perlu tepelajarin, jemaah? Kumbeqne cuma perlu tetao ilmune? Coba de baca leq dalem talqin. Leq dalem talqin sino, ya jemaah, tus leq dunia julu, leq dunia ini tus sah Islam te harus dengan ikrar dua kalimat syahadat. Leq dalem kubur pertama kali ketuaninne ide ikrar dua kalimat syahadat. Leq dalem padang mahsyar siq ketuaninne ide setelah sembahyang ino, bagaimana pengenalande tipaq Deside Allah bareng nabinte. Maka penting tepelajarin ie. Jadi mun te mele selamet, mun te mele selamet lengan dunia, kemudian alam kubur, kemudian alam akhirat, harus de paham leq dua kalimat syahadat. Coba de kita talqin sino, apa pertanyaan pertama lengan talqin sino? Man rabbuka wa man nabiyuka? Sai Tuhande, sai nabinte? Jadi leq dalem dua kalimat sini araq ie tono. Maka lamun leq dunia ini ndeq de paham, ndeq tengerti, ndeq tetao ilmune, apalagi leq dalem kubur siq ndaraq kancante, ndaraq mbadaq ite, ndaraq ngajar ite. Leq dunia doang masih lueq ngajar ite, jemaah. Masih lueq to beketuan, masih sempat araq waktunte, ini ite kadang-kadang ndeq tetao ie. Angkane ke, pertama mudah-mudahan bebueq sampai haji ndih. Mudah-mudahan bebueq. Nah, si pertama baru dua kalimat syahadat. Jadi dua kalimat syahadat ini, jemaah, ie mudah bacaanne, laguq ilmune sulit. Mudah bacaanne, ilmune sulit. Coba nengka de kaji kita, tebareng-bareng ngaji ya. Tiang yakin ide si lokaq-lokaq wah lebih julu naoq timbang tiang. Cuma tiang sekedar ngulanginne ape si sampeangne si almaghfurullah guru-gurunte. Coba nengka bareng-bareng. Coba de artiang ya. Jadi araq kalimat tauhid, araq syahadat tauhid. Hati-hati de. Araq kalimat tauhid, araq syahadat tauhid. Paham ya, de? Lamun dengan ombe syahadat tauhid, berarti jawabannya adalah asyhadu an la ilaha illallah. Ini aran syahadat tauhid. Lamun kalimat tauhid tembe ya, la ilaha illallah, no aran kalimat tauhid. Lamun syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha ill. Paham ya, de? Si mbe aran syahadat tauhid, asyhadu an la. Si mbe aran kalimat tauhid, la ilaha. Masya Allah. No, de bedayang ini. Si kedua, araq syahadat Rasul, araq kalimah Rasul. Ya? Araq syahadat Rasul, mun tangno syahadat Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar. Lamun kalimat Rasul mbe, Muhammadar Rasul. Ai. Paham ya, enggak? Paham ya, Ibu ke? Ketika ente baca dua kalimat syahadat, coba nengka tiang dengar de julu. Jadi tekereng-kereng ngulangin, ya, tetep paham. Lamun ibu-ibu muslimat bagainya kerja, ye pen ilmu ini. Laguq ndak apa-apa, tengulangin sekediq. Ya, lamun ibu-ibu muslimat bagainya ke, ye pen ilmu ini. Ilmu bagainya ke ini. Laguq ndak apa-apa, tulangin sekediq. Jadi mun tambaca dua kalimat syahadat, jemaah. Coba de artiang ya. Nengka ini secara syariatnya julu. Ketika entang no asyhadu an la ilaha illallah, apa orang kata, apa artinya? Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa artinya? Dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad itu utusan. Sai ngeno bersaksi? I, berarti lamun taq artiang syahadat ino bersaksi, maka secara ilmuna, ya, harus de taoq sai de saksi. Kan ngeno? Ndeq ngeno? Masa araq dengan bersaksi ndeq taoqne saksi? Masa araq dengan bersaksi ndeq taoq jari saksine? Masa araq dengan bersaksi, ya, ndeq taoq sai nanggung saksine? Jadi ite muni ngeno ku bersaksi ndeq naraq Tuhan selain Allah. Maka ketika kita muni ndeq naraq Tuhan selain Allah, maraq basa jamaq no, kira-kira sai bersaksi leq ongkatan sino, aku bersaksi sino. Sai jari saksi? Sai tasaksi kance sai nanggung saksinte? Lueq ite ibu-ibu girang tenungkulang. Mbe kenan tiang girang tenungkulang, bani te bersaksi leq pepe ndeq tetaoq ie. Paham tidak maksud tiang? Bani tenyaksi pepe ndeq temen taoq ie. Ie tune balaq te ndaq bersaksi palsu. Lueq dengan maraq ndiqne nyaksi Allah laguq ndeqne taoq aran ngeno. Ndeq saksi palsu aranne, Ibu? Ndeq ngeno? Hati-hati. Hati-hati jemaah. Ie tune suruq ite ketika entah no asyhadu an la ilaha illallah. Pertama, tetaoq si bersaksi. Si kedua, tetaoq si jari. Si ketelu, tetaoq si tasak. Si keempat, tetaoq si nanggung. Sang laun salaq pelih angkun bacaante. Jadi ente naraq nanggungne salaq te ino eraq. Jadi lamun semamaq te tesuruq nanggung, ie doang ndeq nemen keruan taoqne. Lamun anak te tesuruq, sang ndeqne tao endah anak te. Sahabat te tesuruq, sang ndeqne mele. Maka perlu tetaoq sai nanggung saksinte endah salaq angkune. Paham ite? Kira-kira ibu-ibu sai nanggung saksinte? Hah? La ilaha illallah. Si bersaksi sino makripate. Apa makna makripat? Penaoqte. Maka semakin dalam ilmunde, semakin dalam pengetahuante, maka makripat atau penyaksiante semakin bagus. Lamun dangkal ilmunte, pas sekediq taoqte tentang Allah. Laguq mun dalam ilmunde, rajin temete ie, berarti makripatte semakin bagus kenan. Apa makna makripat? Penaoqte ngeno. Mun basante agamane, apa makna penaoq? Ilmunte. Lamun te makripat, mun bagus makripatte, berarti bagus pengenalante tipaq Allah. Si kedua, sai bersaksi? Iman. Apa? Keimanante. Keimanan. Lembe tono tokol imante, ibu-ibu? Lembe tono tokol? Leq dalem ate. Si ketelu, sai tasaksi? Tauhid. Apa makna tauhid, ibu-ibu? Apa makna tauhid? Tenyopoqan. Si ketelu, si keempat, sai nanggung saksinte? Islamte. Yaitu kalimah Islam itu Muhammadar Rasul. Angkaq eraq mun berat cengente sepaatne te si nabinte. Karena kalimah Islam itu adalah Muhammadar Rasul. Jadi, mun araq umat Muhammad ini wah ikrar baca dua kalimat syahadat, maka eraq leq mizan ino beratan cengene bareng kebaikanne, dateng nabinte nyepaat ite. Ie kenane Muhammadar Rasul. Ie tune Islam nanggungne. Paham ite nggih? Ah, mun ndeq demen taoq, ndaq ojok-ojok mate, ibu-ibu. Ndaq ojok-ojok mate, mun ndeq demen taoq, ye ini jenene. Kenaq kumbeqne, baye gina tanya ite leq dalem kubur. Sai Tuhande, belemun leq dunie ndeq tetaoq, apalagi leq dalem muda-muda. Leq dunie doang ndeq tetaoq ie, apalagi leq dalem kubur. Onyaq-onyaq. Paham ide nengka maksudnya? Jaga. Ini tentang dua kalimat syahadat. Jadi syahadat ini dua artinya jemaah. Araq artinya pengakuan, araq artinya penyaksian. Mun teartiang ie penyaksian, berarti si beruq ino, tetaoq si bersaksi, tetaoq si jari saksi, tetaoq si tesaksi, tetaoq si nanggung saksi. Laguq lamun teartiang syahadat ino pengakuan, mbe kenene? Berarti uleq tipaq Lauhil Mahfuz. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Ino kenene, mbe kenene? Berarti apapun si dateng lengan Allah, takdir si terima tesine, ie kenene dengan nerima pengakuanne si laeq. Sadeqne misalne, ibu-ibu kenyekane demen bareng semamaqne pengantenan. Kenyekane demen pengantenan bareng semamaq deh. Tibe-tibe baitne umurne siq Allah. Nerimaq kida to ndeq? Mun ndeq de nerimaq, berarti ndeq naman bagus pengakuan de leq dalem syahadat de. Paham ide? Ino kenene pengakuan. Misalne araq ide nalet pade, araq ide nalet sebie, araq ide nalet macem-macem. La ilah lo pas ie odaq, beruqne sugul kembangne, le bagusne sebiande. Laguq pas gin de gin panen, masya Allah, palingne si dengan. Ngome kida to nerimaq, mun de nerimaq, ie kenene dengan pengakuanne bagus. Ino kenene pengakuan. Angkaq lamun dengan bagus kalimahne jemaah, tenang idup te leq dunie sine. Ndeq de girang sili, ndeq de girang remon, ndeq de girang besiaq. Araq ibu-ibu girang besiaq? Ah, lueq deh. Ah, laguq ibu-ibu muslimat jaq ndaq ke. Ya, ibu-ibu muslimat ndaq de pade girang besiaq. Ah, ino pondasi pertama adalah dua kalimah syahadat. Nah, neka. Si kedua, kata Baginda Rasul, pondasi yang kedua. Apa pondasi si kedua? Pondasi si kedua ino jemaah adalah as-solat. Ta pada sembahyang. Pondasi si kedua, ta pada jaga sembahyang ino. Coba tiang beketoan, ibu-ibu. Zohor pira rakaat? Maghrib, asar, maghrib, isya, subuh. Pira rakaat jarine selapuqne? 17 rakaat. Si 17 ini, ibu muslimat, pira gaweq te kenjelo nuh? Pira rakaat gaweq te kenjelo? Ba? Kekelemne pira? Pituq. Terus pituq romboq baluq pira? Pira? 15. Berarti si dua ino mbe tetegaweq ya? Antara kenjelo kanca kekelem. Zohor pira rakaat? Apa hikmahne Allah miaq Zohor empat rakaat? Ya? Antiq tetaoq jalan te menuju kepada Allah dengan jalan empat. Ye tun empat rakaat piangne te siq Allah Zohor ino. Apa hikmahne? Antiq tebait pelajaranne. Oh, ternyata jalanku menuju kepada Allah dengan jalan empat. Jalan apa? Dengan jalan si empat. Mbe kenane jalan si empat? Pertama dengan ilmu syarek. Kedua dengan ilmu tarek. Ketelu dengan ilmu hakek. Keempat dengan ilmu makri. Lamun sekedar ilmu syariat de kadu tipaq Allah ndeq de bau sampe. Sekuat-kuat de. Ndeq de bau sampe. Lamun sekedar ilmu syariat. Karena ilmu syariat ini entah kaduanne sekedar leq dunia. Lamun temate jeraq ye mekadue. Paham? Nah, maka si kedua, ilmu tarekat. Laguq lamun tiang nyebut syariat tarekat ndaq de kaget. Ailah, atas salo, ini bukan ustaz no, no. Si aran syariat cino jemaah awak no aran no. Si aran tarekat ino ate. Si aran hakikat ino nya. Sah ke sembahyang de lamun awak-awak de kadu aten de ndaraq. Sah atau ndeq? Ndeq ne sah. Atau ate-aten de jauqne si dengan ngenti-entine, laguq awak ndeq naraq sah? Ndeq ne sah. Atau awak te wah mate biline si nyawa lepas leq masjid no, sah sembahyang de? Maka si telu sine wajib na hadir, wajib na araq ketika ente nyembah Allah. Paham ya? Ya, itu perlu de taoq ya, awak ini apa gawene. Ketika ente sembahyang, apa gawene awak no, ibu-ibu? Apa pegawean awak? Nunduk, ruku, sujud, to. Ini pegawean awak. Beba, no, de taoq pegaweanne. Lamun pegawean ate apa? Nangi, apa ne inget? Ndaq-ndaq de nginget kincu laun. Ndaq ibu muslimat, kincu ne inget ne laun. Ya, ndaq-ndaq ibu-ibu manuk bangkok ne inget ne. Apa teinget? Makna lengan lapat si teba. Makna lengan lapat si tebaca. Ino tepada inget. Lamun tawa inget makna lapat si tebaca, maksudna taoq tawa keserah ya tipaq Allah, ya gawean nenya nyawante. Ya tu nano awak te megawe, aten te nginget, nyawante nyerah. Bala mun ndeq ne taoq ne inget si aten de, ndeq ne gin muq manfaat nyawa ini bare. Angkaq lamun lueq dengan mate, pecu sembahyang, pecu ye ngaji, laguq siksaqne leq dalem kubur. Kumbeqne, bende toq ne inget leq dalem sembahyang-ne. Sok nggawe-nggawe. Padahal coba de baca hadis Nabi ente. Apa lina Nabi ente? "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu ilallah fil qabri as-salat." Si pertama kali, si paling utama, si paling julu gina ketuanin dengan si beruq nana mangal dalem kubur ne sino, apabila tetamput ia si semeton jarine, bilinne uleq, pertama kali gina ketuanin ia adalah as-salat, sembahyang te jemaah. Jadi, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma kiblatuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka." Ine nomor dua ne ketuanin ide. Sembahyang paling julu. "Iza saluhat saluha syairu amaluh." Bala mun bagus jawaban sembahyang de, bagus pertanyaan si nem ino, taoq de gin jawab awak. "Wa iza fasadat, fasada syairu amaluh." Laguq lamun cenge jawaban sembahyang de, ibu-ibu, yakin nabe, apalagi "Man rabbuka" gin de taoq jawab apa. Apalagi "Wa man nabiyuka" gin de taoq jawab ya. Apalagi "Wa ma kiblatuka" gin de taoq jawab ya. Yakin ndeq de gin taoq jawab apa. Kumbeqne, "Man rabbuka" araq leq dalem sembahyang dengan. "Wa man nabiyuka" araq leq dalem. "Wa ma imamuka", selapuq pertanyaan talqin si nem ine araq selapuqne leq dalem sembahyang. Nah, kalau mun bagus sembahyang de, ya, insyaallah ibu-ibu. Ya, laguq ibu-ibu muslimat, lamun de sembahyang, si ndeq temen sembahyang, pelajarin ilmune julu. Mbe kenan ilmune, coba tiang beketoan. Si mbe no aran indah sembahyang, ibu-ibu? Si mbe aran sembahyang? Naraq si telu no. Pertama, ba? Tesembah zat Allah si miaq. Si kedua, Ta pada baca selawat tipaq Nabi. Lembe to tembaca tahiyat awal, tahiyat si ketelu. Endengang diri tedoq. Lembe to berdoa leq tahiyat sebelum selesai baca tahiyat akhir, ndeq teman sa tono toq tebedoa. Iya aranina sembah. Lamun pegawean sembahyang pira lueqna? Noh, ih, kan tedoq. Ailah, papa sembahyang ceket ya. Nengka pira lueq pegawean sembahyang? Entah do. Eh? Ah, pegawean sembahyang no araq empat, ibu-ibu. Sai buteng, dua ruku, telu sujud, empat tokol. Enggak neneng teberari. Ini pegawean sembahyang buteng, ruku, tokol, balamun ndeq de buteng, ndeq de ruku, ndeq de sujud, tidak ngumbe. Ida tokol wah. Mun ndeq de tokol, ndeq de buteng, ndeq de sujud, ida ngumbe. Ida enggak nenen ngeberari pegaweanna sembahyang no. Dengan tibu tangkok, ne tuan rumah teketuanin, araq kida sembahyang sumpang balik. Ndeq araq kan? Araq ida sembahyang kalep? Ndaraq, pasti enggak-enggakna pegawean sembahyang, buteng, ruku, sujud, to. Iya tu nono, pira pegawean sembahyang? Mbea, buteng, ruku, sujud. Nuh, ayo dah nengga. Pira pegawean sembahyang? Ah, ceket toh ya nengke. Pira tekadu sembahyang? Telu, mbea. Apa aranina kalbi? Ate. Apa arana kauli? Apa arana fi'li? Coba tiang beketuan, hebat ido. Mbe hak kalbi? Mbe petokolna kalbi no? Mbe petokol atau mbe hakna kalbi? Beni? Niat. Mbe hakna kauli? Beba? Mbe hakna fi'li? Mega? Megawe. No. Lamun tiang beketuan, lamun tiang no, mbe hakna kalbi bebeniat? Mbe hakna kauli bemuni atau beba? Mbe hakna fi'li mega? Lamun tiang beketuan, pire mauqna kalbi? Dua. Pire mauqna kauli? Pire mauqna fi'li? Hah? Pire? Pitu. No, ceket ibu muslimat hebat tidak, wah. Ya. Ini sembahyang. No, aran sembahyang, wah. Ya. No, kemudian pegawean sembahyang, site kadu sembahyang. Nah, kemudian selanjutnya jemaah, mun te pada sembahyang sino. Da perhatiang na bagus jemaah, mun te pada sembahyang ino jemaah. Ya. Ling Al-Qur'an nyebutang ite, "Alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ulaika humul warisun. Alladzina yarisunal firdausa hum fiha khalidun." Orang-orang yang khusyuk di dalam sholatnya, mereka akan mendapatkan warisan dari Allah. Apa warisan gina sadeq dengan si khusyuk ino leq dalam sembahyangna? Ulaika humul alladzina yarisunal fir aila. Ibu-ibu muslimat mele kida sorga Firdaus. Laguq mun de sembahyang khusyuk kida tendeq. Bala mun ndeq de khusyuk, ndeq de mauq sorga Firdaus. Lamun ndeq de khusyuk, ndeq de mauq sorga Firdaus. Dengan si ndeq na khusyuk ino sorga apa mauqna? Sorga Amaq Daos. Ndeq na sorga Firdaus, sorga Amaq Daos. Apa dengar? Ya, si temeletang ino sorga Firdaus. Nah, ngumbe carante nengkan tetemu sorga Firdaus? Khusyuk leq dalam sembahyangte. Nah, maka mun te pada sembahyang jemaah de jaga empat. Imam Al-Ghazali nyebutang ite, kunci leq dalem sembahyang no araq empat kuncine, jemaah. Sok tebau siq tenjaga aling Imam Al-Ghazali si empat ine mencukupi wah leq dalem sembahyang ino. Mauq wah ide pangkat, mauq wah ide derajat sorga Firdaus, jemaah, mun debu side njaga si empat ine ling Imam Al-Ghazali. Mbe tejaga si empat ino? Pertama, tejaga si empat pertama leq waktu takbiratul ihram. Si kedua tejaga leq waktu ente baca Fatihah. Si ketelu tejaga leq waktu ente baca tah. Si keempat tejaga si ndeq taman sa. Ine kuncine ine. Paham? Hati-hati. Ya. Si mbe kena tejaga takbiratul ihram, coba deh kita ya. Si ndeq taman takbir, ibu-ibu, ndeq tenginget apa-apa. Laguq lamun tong mulai ngeno usolli, mbe kelengan dateng si macem-macem ino. Ye tunano inna syaitan lakum aduwwum, syaitan ine musuh nyata leq ite. Mbe kenane musuh si nyata, bekenyeke tesembahyang doang negoda ite. Kenyekan tengaji doang negoda ite. En tiang beketuan. Piran tok tengantok? Tengah? Piran tengantok? Waktu ente sembah? Araq ibu-ibu ngantok waktu nde ngitung kepeng si abang ino, oke? Araq? Ndeq naraq. Araq ide ngantok waktu nde besuap mangan? Ndaraq. Kena waktu ente ngitung kepeng, ndeq negoda ite si setan. Waktu ente mangan, mbiline te si setan. Laguq kenyekan tesembahyang gerogotina aten te si setan. Ya tunangno Nabi ente paling nangno, "Wahai umatku, wahai kaumku, wahai sebiniqku, wahai anakku, keneke kuwasiatang leq ide, ya, pada jaga sembahyang no." Karena eraq umatku ling Nabi leq akhir zaman sino, ya, gina nyembah lebih lengan 360 berhala. Empat jari rajane. Lamun nengke umatku gina nyembah, wah, ancurang te, ya kan? Nabi ngeno, "Wahai sahabatku, patung-patung si araq leq Ka'bah, si ngelilingin Ka'bah, bueq sesedaq tawah. Ubal, Lata, Uzza, Manat si jari rajane, bueq sesedaq te. Laguq eraq si takutangku umatku leq akhir zaman, gina nyembah patung lebih lengan 360 berhala." Empat jari rajane, mbe? Hawa, nafsu, dunia, setan. Angkaq mun tesembahyang coba beda kita ya ke. Mbe lengane dateng. Ya tu kono ida tutup lawang setan si empat si ndeq taman sembahyang. Taoq deh, Ibu, mbe ya? Taoq deh ke lawang setan si empat lite. Terang deh taoq si ibu muslimat. Allahu Akbar. Ye tu negirang gerogotin, ndeq taman tutup leq luar sembahyang julu. Jadi mun tesembahyang ibu-ibu tutup lawang setan si empat. Jadi si empat ine lueq cabangne bareh. Laguq intine empat ine mun abu side nutup si empat, ndeqne terlalu aloq atente bareh nginget selain dengan Allah. Taoq deh ibu-ibu muslimat, si mbene si empat coba. Hah? Ndeq neman? Ndeq man. Pertama, lawang setan si empat ino, pertama matante. Kedua telingan. Si ketelu todok. Si keempat penciuman. Coba tiang beketuan. Lamun de sembahyang, ya, kadang-kadang terus de inget, ya, belenganne. Penggitaq? Mun ndeqne penggitaq te pendengeran? Laeq ibu-ibu waktu nde pade bajang, kadang-kadang bareng ide sembahyang bareng kemeleqan de leq masjid no kan? Inget de ke? Inget de. Waktu nde takbiratul ihram, krem kemeleqan de. Tame ke leq aten de? Ape lenganne tame no? Walaupun de gitaq ruene, laguq suarane tandaq de. Tame ye, ape ling aten de? Kemeleqanku. nerake. Ye tenano telinge ine pintu setan. Lawang, namun dia tutup ye, ye lengan tame bareh godaan wah. Angkaq ape siq tedenger leq luar sembahyang, bareh tempoangne siq setan no. Datengangne ye. Paham ya? Apalagi ibu-ibu misalnya, biasa ite mun tenine no, kadang-kadang jari mudi sabta kan? Kadang-kadang dengan mame jari julu. Lamun araq kemeleqan tu umpamane leq julu, terus ite leq mudi, penggitan ya, sanget siq temiaq-miaq diriq te. Jadi berobah wah niat inu siqne. Lengan penggita. Angkaq kenoq tiang jemaah tiang rubi leq pengajian tiang leq bale. Ibu-ibu, siq ndeq daman taek sembahyang, anteq ndaq de inget senyum semamaq de, senyumin ye kuat-kuat siq ndeq daman berangkat sembahyang, enteng. Anteq ndaq de inget ye. No, karena ine lengan tame. Coba de gitaq kedua. Mbe lengan tame lawang setan ino pemuniq te. Kadang-kadang mun salaq ongkate leq luar sembahyang, siq ndeq taman angkat sembahyang, beruq tetakbir, pikirang te ongkate siq beruq ino, kadang-kadang nyesel ite muniangne. Ha, ini bahayane nih. Paham ya? Ha, jaga dah. Insyaallah mudah-mudahan. Nah. Nah, ini tentang sembahyang, ibu-ibu. De jaga ne bagus. Lamun te mele selamet leq kubur, mele selamet leq alam akhirat, ne bagus isiq te jaga sembahyang te. Jaga. Kena mohon maaf ibu-ibu muslimat. Lueq ite sembahyang, laguq kadang-kadang ndeq tetoq tegaweq. Wah kiden denger syair no siq laeq ino. Wah kiden denger syair siq muni, ya, usul, fikih, tasawuf terangkat juga. Jadi waktu ente takbiratul ihram sino, ketika ente pada takbiratul ihram, ya ini tentang takbir pertama bro kan, takbir. Angkaq tejaga takbiratul ihram no ne bagus. Siq kedua jemaah, apa tejaga leq dalem sembahyang sino? Siq tejaga ino leq dalem sembahyang adalah tentang waktu bacaan Fatihah ente. Jadi leq dalem Fatihah sine araq hak Allah, araq hak te bareng Allah, araq hak te mesaq leq dalem sembahyang. Paham deh, ne? Ha. Siq kedua, siq ketelu de jaga jemaah. Leq waktu ente pada tahiyat leq dalem sembahyang. Kumbeqne tune perlu de jaga bacaan tahiyat sine, karena tahiyat ine taoq penyerahan te leq dalem sembahyang jemaah. Jari araq penerimaan, araq penyerahan leq dalem sembahyang. Nah, termasuk leq dalem tahiyat ine araq penyerahan te tono. Jari mun de tahiyat harus ne de taoq penyerahan te leq dalem sembahyang. Jari tahiyat ine termasuk taoq te nyerah leq dalem sembahyang leq hadapan Allah. Apa teserah tono leq hadapan Allah? Pertame, siq teserah leq hadapan Allah leq waktu ente sembahyang leq bacaan tahiyat ino, pertame ikrarang bacaan keislaman te. Kedua, ikrarang keimanan te. Siq ketelu, ikrarang apa? Ihsan te. Ha, ini makanya waktu ndang no, asyhadu an la ilaha illallah. Lamun ite leq mazhab Syafi'i jemaah, taoq ne ngangkat iman te leq dalem tahiyat ino lapat illallah. Tono taoq ne ngangkat iman de. Nah, inan iman de sine jemaah, mohon maaf. Ketika ndang no asyhadu an la ilaha illallah, sunat ne tame inan iman de sepolong. Sunat ne tame, laguq sunat ine teti, ndeq ne wajib. Sunat de temang ie sepolong sebagai bentuk isyarah te bahwa ketika ente ikrar mentauhidkan Allah, ya, ante tedatengang embe siq patut wajib araq leq Allah. Ie tuna temang sepolong maknana napi? Ilangang, tempoang sepolong maknana isbatang embe siq patut teisbatang leq Allah. Coba dah kita ya. Inan buku iman te ni telu leq ne jemaah. Apa makna isyarahne? Makna isyarahne ante ketika entang no illallah leq hadapan Allah leq waktu ente sembahyang, jadi ante ne hadir Islam no, hadir iman no, hadir tauhid atau ihsan te. Ya maknane tuna telu buku iman te no. Leq waktu entang asyhadu an la ilaha illallah. Paham ya? Nah, si keempat leq waktu ente salam. Si keempat leq waktu ente salam de jaga. Apa tejaga leq waktu ente salam? Si ndeq taman salam jemaah, napada angkun tatama bareng angkun tasugul. Lamun taman de ngelapor ida leq Allah, leq sugul de harus de bebadaq leq Allah. Kena lueq dengan fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Sampai tutuq doana, jeraq ne baca doa, langsung nya salam, berarti kurang adab ite leq dalam sembahyang aranne. Jadi selesai nde baca doa sino jemaah, selesai nde tahiyat baca ite doa, coba yang dengar orang kadang baca doa aja dulu. Bismillah. Inni kuntu. Mun de wah selesai baca doa ini, pertama, de ingetang mulai dengan awal pegawean sembahyang, baruq de siq Allahu Akbar sampai gin de salam ino, serah ya tipaq Allah pegawean. Lamun de wah serah tipaq Allah, ino maknane ite ngelapor sugul te. Lamun de wah serah tipaq Allah, beruq de tarik napas de, ya, tarik napas, ye tunang no awal sembahyang ino alif, akhir sembahyang ino alif. Pembuka sembahyang ino mim. Akhir sembahyang no mim. Paham ya? No, lamun dah no assalamualaikum, tutuq wah ya buiq wah ndaraq pepe wah. Yo, kan zikir ite, Pak Ustaz, zikir ino sunat sembahyang. Doa ino sunat leq luar sembahyang. Laguq lamun de wah salam, buiq pegawean wah. Ye tuna suruq ide, ketika wah selesai de baca doa, angkat, tarik napas de, maraq basa jamaq ite ngelapor tipaq Allah, ye tuna, "Assalamualaikum." Kum ino lempeng toqne. Jadi lapat kum ino toaq kiri toqne wah, toaq kanan toqne. Ya, warahmatullah leq julu. Jadi assalamualaikum lempeng kanan, toaq kanan, warahmatullah leq julu. Paham ya? Ini adab ini. Jadi lueq dengan assalamualaikum warahmatullah. Besangne leq lempeng. Padahal si nyadeq ite rahmat ino sai? Allah. Secara adabne julu toq ngendeng rahmat ino. Ndaq ne leq lempeng, kurang bagus. Walaupun Allah ino dakaq de leq lempeng taoqne, laguq secara adab kurang bagus. Paham ya, dene? Insyaallah, mudah-mudahan. Ailah, ujan ini. Lanjut ya. Iya. Iya mal pengajian deh nih. Lanjut ya. Nah. Nah, periah tang dumik ya. Gereng kan nah. Nah, si ketelu, si ketelu, wasiat Nabi ente si kedua setelah sembahyang sino adalah tentang ibu-ibu. Tentang ibu-ibu. Ah, nengke ada dengerang na bagus ndih. Jadi, leq dalam hadis Nabi ente, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, jadi ini penting. Jadi, mun te ngandelang sembahyang ini, toq te meta pahala sang masih sulit. Karena ilmu sembahyang no masih lueq ite ndeq teman paham. Mun te ngandelang tentang ilmu dua kalimat syahadat, masih agak sulit endah. Jadi, tepete langan si lain pahala ino endah. Ya, ida siq masih semamaq de, ida siq masih seninaq de, ida siq masih bekeluarga, apa ling-ling Nabi ente? Pertama, "Man akhadha biyadihi imraati yurawiduha." Ini ling Nabi ente. Hadis ini diriwayatkan oleh Siti Aisyah. Sai sino Siti Aisyah, Ibu? Siti Aisyah ini salah satu seninaq Nabi si esaq-esaqne dedara. Si lainne no bebalu doang. Nah, apa ling Siti Aisyah? Ya, "Man akhadha biyadihi imraatihi yurawiduha." Barang siapa netoaq ke, nebajang ke, nebedue gigi ke, nentong gigine ke. Ndeq nepilene si hukum. Ya, hukum itu ndeq nemilen dengan apakah ia bajang, apakah ia masih dedara, atau masih begede gigi atau ndaraq gigine, tetep pade hukumne. Apa ling nang no? Sai-sai ngenti iman semamaqne. Masih dah beda semamaq inaq Maksin? Masih. Eh? Ah. Nengke ada gitaq ya. Nengke ada gitaq ya. Ya. Sai-sai ngenti iman semamaqne. Si beseang tindoq berarti dia dengan mau ngenti iman semamaq de. Ya. Mun de beseang tindoq, ndeq de mau ngenti iman semamaq de. 4 tahun dia tabareng tindoq. Ya. Nah, nengke de gitaq ya. Sai-sai ndeq, sai-sai ngenti iman semamaqne, kataballahu lahu hasanatan wa maha anhu sayyi'atan, kemudian wa rafa'a lahu darajatan. Allah ngapus dosande sekeq. Apusne dosande sekeq, sadeqne de pahala sekeq, angkatne derajatde sekeq de ngenti iman semamaqde. Ya? Ah, nengke angkaq mun de beseang tindoq pade de mau ngenti, eh. Ya? Ya? Angkaq dakaq de beseang tindoq, tiang badaq ide nengke. Dakaq de beseang tindoq, uleq de ngaji, enti-enti imane. Ha. Ya. Si kedua. Ini si kedua. Ah, nengke angkaq mun de uleq nengke ibu-ibu. Dakaq po jeraq ide bedoe anak ukuranne. Jeraq ide pengantenan ndaq de remehang pahalene. Tunaq kedung ne masih idup. Ah, ne Maksin. Si kedua ling Nabi ente, ling Siti Aisyah, wa in anaqaha. Apa lina wa, apa arti wa in anaqaha? Sai-sai Mele tepopong siq semamaqne. Tepopong, lain bekapong jenene. Sai-sai tepopong, mele tepopong teumbaq siq semamaqne. Ibu-ibu muslimat, mele teumbaq ide siq semamaqde? Ah. Maksudku mun ndeq de mele ape gawe tembuka hadis ini kan ngono. Jadi mun ndeq de mele, ndeq tulak, ndeq tepayu lanjutang. Sai mele de kire-kire teumbaq ke? Ah, mele. Sai-sai mele tepopong siq semamaqne. Kataballahu lahu asyra hasanatin. Maka Allah nyadeq ide 10 pahala. Sekeq pahala no maraq beleq 70 dunie beleqne. Sekeq pahala. Sekeq pahala no beleqne maraq 70 dunie. 70 kali teronjoq dunie ne. Sekeno pahalan dengan siq mele tepopong siq semamaqne, laguq 10 pahala beng nede. Ya. Kemudian, wa maha anhu sayyi'atan asyaratan. Gugurangna dosanda 10 siq Allah. Wa maha anhu darajatan asyaratan. Sadeqne ide angkatna derajatde 10. Araq dengan nine tiang bace leq kitab Imam Al-Ghazali, jemaah. Jadi dengan nine sine leq dalem tarikhne, taoq de ne maksin, angkaq de barengin semamaqde tindoq nengke. Ndaq de besiang. Jadi, araq dengan nine leq dalem kitab Imam Al-Ghazali judulne Cahaya Hati. Jadi dengan nine sine taoq de jemaah, ape gaweanne? Wah, usiene 80 taun. Usiene. Usiene 80 taun. Kire-kire mun 80 taun ngumbe ruene, ibu-ibu? Toaq wandih. Ah. Kemudian, leq akhir kehidupanne, masya Allah. Ketika gini sugul nyawane, la ilaha illallah, senger awakne. Senger awakne. Waktune mandi ie, masya Allah. Buiq dengan si mandi eno ngaduk sengerne. Sampe ne tame leq kubur, dengan si lembar eno, sampe dengan si ngatung-ngatung, buiq ngiduk senger. Ternyata pas ie uleq dengan nguburang beketoan ie. Ya. Eh, anakku, ape jaq amalan inande kene ngene alu? Ape jawabne? Jadi dakaqne toaq inangku, dakaqne wah umur 84 taun, laguq ndeqne wah jeraq pengantenan. Ndeqne wah jeraq pengantenan. Ke. Ndeqne wah jeraq pengantenan. Terus ape ongkatne ngeno bejawab? Loh, kan ie toaq inande masaq masih pengantenan. Ketika engku ngetoan inangku, "Inaq, kan masih doang ide pengantenan," ape jawab inane? "Ndeq ku pengantenan, anakku. Laguq ku nempu-nempuang," ngeno. Sok ne betempu-tempu, cukup, ngeno. Sai-sai ngene angkune. No, ne maksin 4 taun, ndeq de mauq berarti. Lain lengan degin meta berarti, ndeq de mauq lengan ine. Nah, padahal mudah atau sulit? Mudah. Mudah. Ya? Angkaq dakaq de seling, aku ndeq de mauq pahalene kan angku sing ngene ine. Dakaq de seling redaq, laguq pahale seling enti, seling ponggoq, ndeq de mauq. Karena ide beseang kan? Ide beseang tindoq. Paham ide, nah? Kemudian, ling Nabi ente pongkatne, "Wa in qabbalaha." Ah, ini malik. "Wa in qabbalaha." Sai-sai ngecup kening seninaqne. Todar ngecup. Ah. Sang ndeq de taoq. Ide sejeraq pengantenan 4 taun sang de lupaq. Ape ling Nabi ente, "Kataballahu lahu isyrina hasanatan." Maka Allah nyadeq ide pahala isyrina hasanah, 20 pahala. De ngiduk-iduk semangat de siq semamaqde. Angkaq bare mun de uleq ngaji, ndeq de ulaq, ndaq de ulaq anti semamaqde. Langsung kaiduk semangatku, mengku pahala 20 ngono. Mau ida 20. Kena mun da anti semamaq da, kadang-kadang ndeqne semel semamaq da endah. Ida mejeluang diriq da, ka semamaqku, melengku pahala, kena Nabi nyebutang ita, sai-sai tekecup keningne si semamaqne, maka bengne ita pahala 20, ba melengku pahala 20 kan kecup juluq semangatku, ngono. Jemaq uleq de ngaji, suruq ya malik. Uleq de ngaji, suruq. Ngumbeng kuna Pak Ustad, tiang wah ninggal semamaq tiang, bilang Jumat de keto nganing kuburne. Bacayang doa pada kenana ida tekecup kening deno. Lamun ida si ninggal, lamun ida si idup, ndaq kira keto nganing kubur semamaq de. Karena masih si idup. Paham ida nengga? Jaga. Wa maha anhu isri'atan sayyi'atan. Sai-sai tekecup keningne si semamaqne, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gugurang dosanda 20 dosa. Wa rafa'a lahu isrina darajatan. Kemudian angkatna derajatda 20 si Allah. Masya Allah. Ndeq de melet ke. Ya, ndeq de melet? Ah, mun de melet je gawe, ya bare. Gawe ende. Iya. Gawe ende. Ah, mun de melet harus de gawe ya. Ya, de gawe ya. No. Lo apa ling nani Siti Aisyah? Ketika araq sopoq dengan nine beketuan leq Siti Aisyah, "Ya Ummil Mukminin, da badaq kaji mbe dengan nine si ahli surga sino? Mbe ciri-ciri dengan nine si ahli surga, wahai Siti Aisyah? Badaq kaji." Ya, sang nawah badaq, sang nawah ajar, sang nawah ceritaang de si Nabi, de badaq kami, anteq kami gawe ya, anteq kami jari dengan nine ahli surga. Apa jawab Siti Aisyah? Mun de mele ahli surga, pertama ling Siti Aisyah, ya, pertama at-thayyibatur raihatu. Dengan nine si ahli surga sino, pertama ciri-cirine selalu berwangi-wangian leq julun semamaqne. Dengan si senger, dengan si selalu beparfum ketika leq julun semamaqne, ine dengan nine ahli surga. Terang ndeq doh beparfum separo ine. Eh? Nengka, nengka, kanya mele de ahli surga. Ya? Mun de mele jari dengan nine ahli surga, ling Siti Aisyah, at-thayyibatur raihah. Da bersenger-senger leq julun semamaq da. Angkaq leq waktu nda ngawis, bendaq da beparfum, bareh leq julun semamaq da kenantian. Ya, dengan nine ahli surga ino ling Siti Aisyah, dengan nine si besesenger leq julun semamaqne. Pertama. Si kedua, dengan nine ahli surga ino ling Siti Aisyah, at-thayyibatut ta'am. Dengan nine si culuk semamaqne mangan leq dalem balene. Ndeq nawah mangan leq luah. Si demenne semamaqne leq balene dong teno mangan si maiq kekelaqanne. Angkaq dengan nine ahli surga ino ciri-cirine lamun betah semamaqne mangan leq balene. Kamu le nengka ba muna kurang-kurang maiq side meq beberoq belajar nengka anteq nengolo semamaq de leq balen de. Paham ide? Si ketelu, ciri-ciri ahli surga ino ling Siti Aisyah adalah allati iza anfaqat tunkahul mar'atu li arba'in. Ndeq ne pake girang belanja. Dengan nine, ciri-ciri dengan nine ahli surga sino, allati iza anfaqat. Ndeq ne pake girang belanja. Dengan nine si ahli surga ino, ndeq ne pake kuat belanja. Ene belanja paling gine beli-beli kelambi sekadar ne kadu sembahyang, sekadar ne kadu lalo ngaji, sekadar ne kadu lalo-lalo untuk gawe ibadah. No, laguq nengka kebalik. Mune sembahyang berjemaah, kereng-kereng bekedekne kadune. Lemune begawe jaq si bemerek kadune. Kebalik, ibu-ibu. Coba de gitaq ya. Mun de begawe gitaq ku, masya Allah. Araq nggitaq tiang, ndeq ninget nyedie ruana merekne. Apa merek kerengna Putri Kembar. Araq kereng tetu ke Putri Kembar. Ndeq ninget nyedie ruana merek ke. Gitaq tiang lengan mudi, Masya Allah. La ilah, bagus kereng de, Bu, Putri Kembar jahaq lintang no. No. Laguq mune sembahyang, coba de gitaq ya. Mune sembahyang paling kereng lontar. Aji pira lontar? Aji pira lontar? 50.000. Lamun Putri Kembar pira jina? Pira? Ai ilaha illallah no. Kalah kereng de begawe, kance kereng de si sembahyang. Angkaq dengan ahli surga sino ling Siti Aisyah, allati iza anfaqat, siq ndeqne paki terlalu mewah-mewah, siq ne jauq diriqne. Jamaq-jamaq. Laguq dakaq dam jauq dida mewah, ibu-ibu. Ketika nda sembahyang, ndaq sampai na kalah endah leq sembahyang, sembahyang no. Kepedas de nengke ke. Kemudian lamun nang no, ya wahai Siti Aisyah, si kedua de badaq tiang, wahai Siti Aisyah, mbe ciri-ciri dengan nine ahli neraka? Kan beru ahli surga ya? Nah, kan mbe dengan nine ahli neraka sino? Apa ling Siti Aisyah, ciri-ciri dengan nine ahli neraka ino? Pertama, leq dalam hadis riwayat dengan Anas, ya, beliau berkata apa? Wanita ahli neraka sino waqafat ma'a ghairi zaujiha. Ini dengan nine ahli neraka. Simbe kenana waqafat ma'a ghairi zaujiha, wanita yang ketika suaminya pergi, ia bareng dengan mama lain ngeraos tanpa seizin suaminya. Wa yakunu ghairi fi mahramin minha, padahal dengan mama si kancana ngeraos sino bukan mahramna. Maraq basa jamaq, ndeq na maq saiqna, ndeq na anakna, ndeq na amana, ndeq na papuqna, ndeq na maq kakana. Ino kenana bukan mahram. Illa waqafat alaihi saygir jahannam. Jadi setiap ucapan si sugulangna ngeraos ia bareng dengan mama lain tanpa sepengetahuan semamaqna, semamaqda lalu ngeder, semamaqda lalu misalna pada lalu megawean. Tiba-tiba leq bale ngeraos sida bareng dengan mama lain, idza waqafat ala syagirati jahannam. Maka Allah pasti dan wajib akan menyuruhnya berdiri leq tengaq-tengaq neraka jahannam. Kemudian, wa yaktubu laha bikulli kalimatin alfi sayyi'atin. Jadi setiap ucapan si sugul dengan ongkat si puniangna ketika ngeraos bareng dengan mama lain sino, catetna sebagai kejahatan. Setiap ucapan no 1000 kejahatan sugul. Nauzubillahi min. En tiba-tiba ibu-ibu wah ngeraos misalna, bare mun uleq semamaqda badaq ya. Antena bebasang ida. Karena setiap ucapan si sugul ini tercatat 1000 kejahatan. Belum muna 70 kali ucapan sugul, 70 kali kali 1000 pira, Masya Allah. Be, ia tuna lueq dengan nine no ahli neraka. Ino pertama. Si kedua ling Siti Aisyah, perempuan yang ahli neraka sino adalah kharajat min baiti zaujiha illa na'ana kullu ratbin fayabisin. Dengan nine si sugul leq balena tanpa izin leq semamaqna. Ini dengan nine ahli neraka. Mun ndeq de izin leq semamaqda, berarti ahli neraka ida. Kamu dawah mun tawah ba kedung ena masih hidup, badaq ngendeng maaf. Laeq waktu nda lalu semamaqku. Laguq mun de mele antena maapang ida, taoq de ling salah satu ulama dengan mama sino akan luluh hatinya, akan memberikan apa yang diminta oleh perempuan itu ketika perempuan itu berdialog leq atas ranjang. Mun de ngeraos bareng semamaqde leq petindoqan luluh semamaqde. Laguq mun de ngeraos leq tengaq bangket, kadang-kadang ndeqne luluh. Paham ya maksud tiang? Jadi mun de mele jelap neredaq si semamaqde, anti diq de bareng tindoq. Paham ya? Maraq basa ndak apa-apa semamaq te. Halo sayang. Ndak apa-apa kan semamaq te? Laeq sayang, waktu nda lalu negal, ngeraos tiang. Bareng deket bale nu laguq ye kete anu, badeqku sengaje ngeraos aku, "Maapang aku sayang deh," nganu. Ape nge semamaq de? Jangankan dosan de ngeraos, wahai dindaku. Nemaraq gunung Jabal Uhud dosan de, ku maapang doang ide, nganu. Itu hebatne semamaq tino. No, ye tukono ide anti tempat-tempat yang bagus. Nah, ini pertama, angkaq ide kanggo ngeraos lamun ndaraq iti semamaq ene, angkaq siq ndeq malalo semamaq de kah badaq ye, kain ku ngeraos bareh kance dengan lain ba reda aku deh, araq sang ndeq tesempat bebadaq leq ide mete ide ngeno. Bareh mun araq dateng wah ide izin ndak apa-apa, ndak masalah. Ino cara, ente ndak tesalaq leq dalem. Terakhir ini jemaah. Ya, terakhir ling Siti Aisyah, wanita ahli neraka itu adalah, ya, qalat li zaujiha, dengan nine siq muni leq semamaqne, "Ma raaitu minka khairun faqat." Ape ling nang no semamaqne? Ndaqne ku nyade ide onde, ndeq de gen bedoe onde. Ndaqne aku beliang de kelambi, ndeq de gen bekelambi. Ide derek laeq bareng waktu nde merariq bareng aku. Laguq ade siq merariq bareng aku, sadeqku ide bangket gaweqe, sadeqku ide bale, ide nerimaq araq. Sai-sai muni ngeno semamaqne, walaupun ie pen harte, ape, illa ayyasyaallahu min rahmah. Saatne muni ngeno ino, maka Allah mencabut rahmat leq diriqne. Cabutne rahmatne Allah leq dengan nine ino. Siq muni ngeno leq semamaqne. Angkaq dakaq nide pen harte, haram te muni ngeno leq semamaqte. No, walaupun ide dengan nine no sugian, semamaqde ndeq naraq umpamene, terus merariq bareng ide, jemaq ende besiaq, ndeq de kanggo de sebut harte bendende. Sai-sai nyebutte, ndaraq gawene ibadahde. Ndaraq gawene penuntutde, karena gugurangne siq Allah. Karena cabutne rahmatne Allah leq ide. Bela mun cabut rahmatne siq Allah leq ide, ndeq naraq tempatde selain leq nerake. Onyaq-onyaq, angkaq ini dengan nine ahli nerake. Gawah 5.30 ini. Gin tiang ngaji leq dasan montong, angkaq langsung ketoq tiang ne tiang uleq-uleq. De ngusul betelu doang mun araq. Ya, mun araq usulan, mun ndaraq jaq tetutup. Nggih. Nggih. Empat tadi dijaga pendengaran, penglihatan, penciuman, penciuman. Nggih. Cara niki, Pak Ustaz, tunas kita jaga sembahyang sih. Ngumbe siq tan jagaq ie ucapante, nire kita. Jari dengan sembahyang sino, ling para ulama, ling Syekh Junaidi Al-Baghdadi, dengan sembahyang ino persis maraq wayang. Pada mantau wayang, ibu-ibu? Jadi dengan sembahyang no persis maraq wayang. Coba de gitaq wayang ino. Wayang sino, lamun tegitaq leq ruene kenante ie muni. Ya? Kenante ie nggeluit. Mun tegitaq leq lendone. Laguq lamun tegitaq kenyataanne, sai muni no? Dalang. Sai nyenyumpaq. Berarti enah nyenyumpaq ruene leq wayang no, berarti dalang ino nyumpaq diriq. Laguq leq ruene jaq ie wayang ino nyenyumpaq. Laguq leq hakikatne sai nyenyumpaq? Dalang. Laguq ngeno angkun dengan sembahyang jemaah. Ino pantoan dengan sembahyang. No, ie tunano ling ulama, "La tataharraku bi syai'in illa bi iznillah." Ndeq dagin tao nggeluit leq dalem sembahyang ino. Ndeq dagin tao bergerak leq dalem sembahyang no, lamun ndeqne aku nggeraqang side ling Allah. Oh, berarti apa kenane? Berarti ucapan si puniang te sine, ie tunang no, apa, kaulino takluk leq sama Allah ling dengan no. Jadi, carande nguleqang ie, ante ndaqne bergantung ucapan sine tame leq dalem atende, uleqang ie, ie tunang no, leq dalem ilmu sino, kauli takluk tipaq samaullah. Samaullah. Kalbi takluk tipaq sapa, tipaq ilmullah. Fi'li takluk leq sifat Allah, basyarullah. Mbe kenane? Selapuq pegawean te sine, penbuteng, perukuk, pesujud, gitaqne te siq Allah. Jadi selah gawen te. Mun gitaq te siq Allah, ibarat dengan si megawean, awasinne si mandorne bani de bejoraq, bani de menda-menda. Jadi Allah ino tetep ngawasin te 24 jam. Ie tunano, pegawean awak ini uleqang ie tipaq basyarullah. Apa kenane? Awak, penunduk, perukuk, sujud, petokol, pembuteng te gitaqne siq Allah. Jadi ndeq tebani mendah terus. Terus kalbine takluk tipaq sifat ilmullah. Apapun si ngecik leq dalem atende, ide nginget manuk, ide nginget kincunde, ide nginget kepengde, taoqne siq Allah isin atente. Jadi ndeq tebani mendah terus. Ndeq tebani nginget bareh selain Allah leq dalem. Kemudian taoqne atente siq Allah. No. Kemudian kauli no takluk tipaq sifat apa? Tipaq apa? Sama. Apapun de baca, dengerna siq sama Allah. De tetu-tetu, de riaq, de gitain dengan, taoqne siq Allah. Dengerna siq Allah bacaante. Jadi selagawen, iye tu nono, mun dengan sembahyang ino, iye, todokne uleqangne tipaq sama Allah. Atene tipaq ilmullah. Anggotane tipaq apa? Tipaq basyarullah. Jadi lamunne terkontrol teteluqne, ndaraq gin gelidung bareh. Paham ide? Ndeq ndaraq gin gelidung wah bareh. No, ino carante ngontrol ye. Nah, paham ide nengke Ibu? Insyaallah. Araq malik karing due. Nggih. Kan maraq di tiang girang berusaha, terus dengan memang gemet lawan terus lima ke jadi ndeq tesalaq, kan kebetulan selamat. Araq semamaq deki. Walaupun ndaraq semamaq dia bendeq se. Ya, kecuali Nggih. Oh, ndak apa-apa. Ino kenene artine ndeq tesengaja. Lamun mun akad jual beli bende mah. Masa de tedoq? Ndeq ngerti dengan? Lamun itu ada ingetang ya, siq kenene dengan nine si merdose ngeraos bareng dengan meme sino, artine si mbe dengan nine no araq maksud lainne. Leq angenne selain lengan semamaqne. Ino kenene, lamun dengan dateng bertamu, masa dia ngeraos? Assalamualaikum. Masa dengan ngono? Jadi dia si berusaha ngeraos dia bareng pen bangket, delakoq nyiurne, delakoq misalne kulurne, delakoq nangkene, ngeraos de ino bendeq de salaq. Ya, ndak apa-apa. Dene mumbe si salaq ino lamun araq niatte lain lengan semamaq. Te ino kanan tiang. Ngerti wah ida kan? Nah, ino kenane yang tidak diperbolehkan. Lagu lamun sekedar karena ida berusaha, masa ada tedoq. Nah, ini beno ida melem beli atau ndeq si dengan. Ah, itu. Paham ida? Ah. Araq malik? Nggih. Sai solat sesaqne? Lamun anak deno ndeq neman baleq, ndeq de kena hukum. Lamun wah baleq, ndeq neman merariq, tetep kena dele hukum. Angkaq ngene si. Jadi, cara leq agame sino jemaah, ya, bedoe ya cara. Nabi ngajar ite, ya, maraq misal di dalam hadisne, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadihi." Sai-sai nggitaq kemungkaran, sai-sai nggitaq dengan gaweq kemungkaran. Pertama, cara pertamande pantok simande, mun de mampu. Ya, lamun ndeq de mampu, fabilisanihi, puniang siq todok. Ndeq de mampu muniang ie, laun ilangangne diriqne, fabiqalbihi, ndaq de menang pegaweanne. Fazalika adhaful iman, laguq ino paling lemah iman. Lamun anak de, sementara Quran mun ino, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nengke suruq te sembahyang, laguq ndeqne mele, tetep ie sembahyang. Angkaq maksudte ndeqne mele berjemaah kan nanti ya. Maksudte suruq de ye sembahyang berjemaah, laguq ndeqne mele berjemaah, sembahyang sesaq doang kan? Nah, kena ke tiang leq hukum, kan jawah ide besuruq dengan. Terus de salaq mun ndeq de besuruq. Apalagi ye baleq. Mun wah baleq ino kewajibanne mesaq wah kembali leq diriqne, jeraq ide wah jari dengan toaqne. No, laguq tetep kewajibande, kena ie adalah anakde, betetep kewajibande mun de gitaq ndeqne bejah suruq. Mun de wah suruq ndeqne mele, uleq leq diriqne si jari anak. Bebebas kewajiban de jari ine wah. Paham ndeq ne? No, laguq nengke jemaah mun anak-anak nengke jane sulit mun tengadu-ngadu engkat. Ye tune suruq ide lamun anak de umur 7 taun, tejak lalo bejemaah. Lamun wah 10 taun, ndeq ne mele, pantok 4.000 ling Nabi. Suruq ide mecute. Ndaq de ngadu-ngadu engkat. Lamun wah leq atas 10 taun, ndaq de ngadu-ngadu engkat. Nabi nyuruh ite pecut naene anteqne inget. Kadang-kadang bebeaq, lamun sekadar engkat ndeqne denger. Angkaq de kadu cara Nabi mbe, Nabi nyuruh ite 4.000, pecut ie. Pantok ie. Laguq mun de mantok, ndaq mantok atas tongkel. Betisne de pantok, kenaq mun de mantok atas tongkel berpengaruh leq otakne. Angkaq agame ndeqne mele jari ite jariang dengan mudarat. Apalagi anak jarin de, ende mecut de betisne. Ndaq de mecut atas tongkelne. Kenaq berpengaruh leq otakne jeme. Ye tune kadang-kadang bebeaq ino mun kereng mecut leq atas tongkelne, maraq base jamaq no seke bekejengil ye. Senge bengel ye. Angkaq mun de mecut betisne. Laguq saran tiang, ajaran Nabi, Nabi ngajar ite ngumbe siqne, siq ndeq de mun de wah jeraq mecut te tanggor ye. Tejak ketokol bareng. Kan aku terus ku pecut epe salaq pe beru. Karena agama ngajar ite ngene, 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 ngene. Nasehatine, ndaq de pecut langsung suruq lalo, ndaq. Ino nyuruq bebeaq, salaq jarine. Leq dalem agama ndeqne ngeno. Ketika nde wah mecut ie, ndaq sadeq lalo. Suruq tokol, tejak ketokol. Nasehatin ie, terus ku pecut epe anakku, aku ngangen epe. Ya, aku ngangen epe, anteq pe jari dengan bagus. Kenaq Nabi nyuruh te ngene, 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 leq agama. Mun de wah nasehatin, tejak kemangan bareng. Laguq kebanyakan ite mun toh mecut, paleq tepretot-etot, ilang anak de, sekene malik bareh salaq jarine. Ndeqne ngeno saran dengan. Tejak diskusi anak de. Paham ndeq ne? Insyaallah. Ya? Nah. Nah, ya, Andi. Nah, jadi apa hari ini, Nek? Nah, kenaq wah telu pertanyaan cukup, Andi. Ya, jadi entah ite, jadi mudah-mudahan laun tesambung ya malik leq kegiatan muslimat selain. Mudahan araq kesempatan deh. Nah, sini man tiang tutup. Jadi tiang nejak ide ibu-ibu. Apa aranine? Tiang nejak ide bahwa ini PAUD cabang Alemanan sumbangin lamun araq rezekinde. Sadeq sumbangande, ende jauq 5 yu, 10 yu, ya sumbangin ye. Ya, ndaq ndeq de pade nyumbang, karena ini salah satu cabang dengan pondok te sile bagiq nyake. Si kedua, te bareng-bareng hadiang pala Fatihah tipaq tokoh te si ite, tokoh masyarakat si ite, bareng selapuq keluargante si wah ninggal dunia. Al-Fatihah. Baik, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Tiang akhiri dengan ucapan, hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Andi. Oh. Ada nyuting betul, ada dulu.